nanje nkunda cyane sinjya no kubona ubayeho mwabona buzima kandi no kuba utaraja kuba kugwara impembara na gato ariko ico no guhanura kibondo canje uze wana wifatafata muze wiyanjanjweko kuko harya ivuga ry'impunzi kenshi ntirigwa.
Wow, karibu. Agora a gente. Ai, ela sente primo. Urashaka kumara iyi ngazi biri vraiment utaragera ku nda ntukayije n'inziri Afashe wowe ndi mugana wize sinatubanye. Kandi mugana sinatubanye. akazi kenshi turaruhuka Ajya basaza ndetse cyaruka. Narakubariye. Ukuzura n'ihangane. sinafise akazi kenshi barabifyasheze mu maziyongera Nenda shaka mazera sinja kuzuba. Sinja kuzuba ndabikora na kabase. bazi kinyo shaka fasha amazi yo kunywa Nawe ukunda amazi. sana amazi n'ubuzima Kandakurahe. oh chef merci That's ikintu nari nambaye niyumvira shefu. Urabona ko muri ino misa amahera agoye. reka sheri nuko tuje ku kazi umenga twanze uburozi nuko nta n'uturunguruka Nihatari isheri. Mugabo naho biri uko. Jewe nari naraziganije udufaranga atari duke. Mugabo kandi sinatwinshi. Rero urazi yuko wari wambariye ko kugira untware bisaba kuba waronse umutahe mwinshi kubera ujya usanzwe ukoresha atari rwawe. Nari nanjye niyumvira yuko naguha umutahe wifuza kugira ngo untware. Ndagute? sheri icyo cyiyumviro ni cyiza vraiment yego kwa umutahe ni kimwe ariko ahantu hagaruka ikibazo ni ngaha none mariage izokorwa n'uburyo buvuye hehe Oya sheri, naho tutogira mariage boheza tukavyigarura mu nyuma ariko vraiment umwe muri rugo. none sheri ubisanga hehe ko kajya akazi kacu gasaba umutahe munini None wewe ushaka ngahe? sheri ni ukuri kajya akazi kacu umuntu akoresheje amafaranga make aba ni nka 10 miliyoni Sheri, ntugire ikibazo ayo ndayafise mbere nzokurengereza ko na 5 miliyoni ariko tuyagomanje kuntwara. sheri nimba wewe uyafise niwe nyine ndagutwara Jewe nta na kimwe ariko bisaba ko ndindira grand frère agashika kugira ngo bisetse ndamubwire iyo ngiye. sheri nawe wumva uragiye aho uciyumvira aba grand frère wawe Oya nukuri ndageze ndindira ntari impuzu basi tugenda. Sheri twagiye? yes
musazanje. Yanwa musazanje niwe tugane murabe. Sawa. Wowe uri indumba ziryo. Je nawe tuzinanye hehe? Mugi. Je nunzi ko ndi tupfukana, erega ndi nera. Tese ndakuzi wihenze. Uko ndivukana kandi reka kuntesha umwanya. Musaza we yasaze cyane. Reka ntiyasaze. Mbere ndayibonye ubunyene ahana je numiwe. Je narizi ko yazindutse ku kazi. Mugisha. Mugi. Nera. Mugisha. Nibishi. Niki ko wavundaga? Wewe waraye Mugisha. Aho birakura. Isakume gusa yari umusazi. Ndio musazi? Kuja wanu mje kumenya gusa. Jewe. Reka nanivyo bintu cyamugisha. Habwo telefona Nera umubazi yari. Njya ngaha mu nzu nani muzu yiwe hari. Je naherutse ari ngaha asambya kuryama. Uburya mbese asanga ataho hari. Sinzi ngo yagiye aha cyangwa yagiye sangapi. No guteka niyigeze ateka. None jero bamera abamujejwe wewe. Hawo mutsungishije wewe byukuri. Ivyo udateka navyo. Wowe kwa bahenera yahajya. Gutimbiriye nguteke. None birafere. Kwera kiburi giyo ndakuvugishije wamunyishura ingoboka. Ntiwombwiza ukuri nyama ndakubujije amahoro nkazomenya iyo nja kugira ubeho wishimye. Ntabwo nyoterana abajama office ejo. Urahita wicyo ubona. Papa we ntiyafuye turamuheba. Nawe niwapfa tuzoguheba. Aha senge. Sigira nshira nayo mira. Kuvuga.
ibintu maze iminsi ncamo birateye ubwoba n'agahinda. Agahinda kavuye kuki? Wowe urashobora kugira ibibazo ukavyikubizamo kandi umuryango turi ngaha. Shasenge ibibazo mfise ntari Imana yonyine. Nta mwana w'umuntu yoterera inyishu kwera. None tutobitorera inyishu ntitwofuma dutereye igisabisho. Ukuvuga jewe senge nakundanye n'isema ry'umukobwa. Ntazi iyo ritora ukasho. Bari tukunengira igihe kitari gito kwera. Kuvuga mu kwezi guheze ntiyambaje ikibazo ko n'umurongo tukabana. Cyane mubwira nti jewe nta migambi mfise yo kurongora. Erega senge yasheye yigumu none guhera uwo munsi. Senge sindigera sinzira. Ejo ho nisanze naraye mu mwuga. Naragerageje kumusaba mubonana kugira ngo tuyaje. Yarawunyimye. Ntabwo dushafata n'icyo ndeka. Ariko mugisha ahora twenza. Ashaka kuyuba bigeze hose. Mbe ndakubaze. None wari wamukunze ufise iyihe ntumbero? Nukuri. Gambe namukunda kwera. Ariko nagiye gusanga namwikuyemo.